Tini hingke second semifinal Lefunga FC versus Bibash team. Sabajani final o soguino tini belai kheno khatong laijak bororok belai kheno hohom dodom ke phailaijak ikonrok nuguino mankhana yaksi yagra sidano borok mangno bacha baijak hingke aroni bisingno khoroksa tongo chini tripura hastini resap kurung chini da manik bahaino khela nainani bagui phaijak. Hello bayarok jotono nufung kaham tini hingkani kaisa parcel sokpaijak abo ang tabuk unboxing khlai phunuknai norok iko bumung nugui saiman thangkana bisingo gori hinui hingke iko norok bahai nangjakha golden color ni obo ang Flipkart ni order khlai namani tini no sokpayo ke abno no tabuk nai tongo hingke angkhe to naithok jakha oboni link ani description o rui rwano oboni price ongkha 2995 rupees haipano angkhe kom kheno mankha norok ani description o thangai order khlai mano hingke packing rok hingke to joto kaham ke thik thak ke no rui rohorjak iko hingke tabuk obono khulogui nai kaham ke khulok bai ang tabuk kanui nainai hingke khulok bai kha kanui nainai ko kanui tongo ke kotai osok toro obono thikma khlainai iko obsuk ma khipsinai ta ke khulogoi dawi tonsinai obo thik khayasak tai ba tabuk boro kannai ba hingke tawani bwskangni blog rogo hingke norogani o gori kanjak no nuksinai hingke abono karibote kaisa parcel phai sokpaijak obo ongkha ani bwsaini mobile ni back cover hingke phaidi obno bahaino khulogui nailaiano bahai sokpaikha tan tanan iko obo ongkha transparent back cover norok nugui mankhana iko kahamano nukmani to haipano ang tangui naigrana iko kahamano sob ong tongo hingke tabuk obono thepa sinai osuk din bo cover korui tui tongkha hingke tabuk si mansio obo haino paina hingke manya order khlaino mano haino bagai hingke done. Jotono no sari kaham tabuk hingke jong sairik ni khela nailainani phaijak tini ongkha Lefunga versus Bibash team hingke jong direct ground no asogoino iko nailai tonglaio gallery hingke to jotono borok kuplung asuke borok phaika tini semifinal o asok phaio hingke final o hingke busukjani phaino hingke norok no sakao tongoi tolani view kisa phunuklai roano tei kisa pano jaga korika asuke borok bangkha lama o bike gari busuke kubang norok nugui tong khana even kok borok library saka rogo si kawai nailai tonglai siu tei jodo hall nukhung rogo pura nukhung saka saka si kabai jotono nahanbai tongo hingke kurung bai kurung thongmani ba draw match ongkha aboni bagai tabuk penalty bulai tongo penalty buthani kaisa Lefunga team habroi malia aboni bagai tabuk tei last kaisa Bibash team song iko sitagoi rekha hingke borok no jitikha hingke aboni bagai iko naidi borok tongthoglaioi khamro blaisoka hingke tini ni match belai no aram nangkha ke pabo paikha tabuk khe chung nogo kifil laisinai chungkhe to bisingo si mat bisingo si habjak ba hingke tabuk ongkholai tonglaio iko naidi line bangmani abono wanai tongkha tabuk bahai ke ongkhornai hinai pura haino chiri kono ya asuke uyeg ong tong borok bangmani hingke norok sabo final o naiphaine hinai wansagui tong ani o video nugui tongkhe please comment khlai sadi angbo haino naiphainai hingke aphroke to tei sailap tonglag asuke no borok bangano hingke chini bwskang iko da manik bo haino blog khai thangui tongo hingke bo bahai naina phaijak tamgile naina ni phaiya tongnai ba taklai to borongni para bwkhak ni Lefunga team bo thungnani phaio hingke ba maybe bo borongno support khainani bagui no phaikana hingke abono jesuk himsini himui phanusi tai chiri konoria o jagao haike si ma tongsiu bwkha phatina nai tongkha asuke langma simalia borok bangmani bagui hingke kuno motte khaioi iko ongkhorina khao ma tabuk si langma mansio hingke tabuk khe damanik bai kaisa photo bojakna hinai bo jono rengui tlang thang tongo iko yang side phaidi bojakna hinai hingke yang side thangui tabuk jong photo bojaknani nai tongo ani husband hingke photo bonaisa hingke iko kaisa bojakha haino tini ni
mukumu tongsinai hingke chini bike yang kinaro berai klangjak asuk ke bike gari bo bangmani pura saboni bubo bike gari abosi sinemanan tuksio hingke tabo abono chung turuk ongkholai tonglaio. Finally chung sokpaikha kono motte khe kosto mosto khaiui tabuk dongmale hatio sokpaijak moso pai tongo ke moso bo asuk ke no dam bango per kg 400 ke bilati hingke 500 aboni bagui bilati no namani chawa no hinui bilati no nawui na kha ke norong ne ayang khe busuk rok ongui tong moso dam please comment khai sari hingke tabuk khe moso paibaiui iko wasurmuya pai tongo wathumiya chanani akai kha hinui hingke obo khe chakhui thogo hinui obnon paina kha ge tabuk khe Jackson restaurant phaijak tabuk chowmin bai eggroll painani bagui hingke tabuk swnamui tongo chowmin khai tongo eggroll khe to o berajak hingke abo chini ya buini bagui si hingke iko o je serjak kho abo si chini angnai hingke tabuk khe eggroll swnamui tongo eggroll nabai khe paikha ke tini nani vlog osuk nong sinai norok bai malai nai ani next vlog o hingke final match ni vlog ong sinai norok nasingui tongdi hingke tin sukjara asuk nong sinai jotono no hor kaham tabuk khe thang sinai.